makkedai tirai. Baressa itu kan sebenarnya tirai. Engka tu biasa ko bolae, ruang tamu sibawa ruang dalam, yalengngi kia tengngana, makkedaki di sampiran. Iyaro sampirangnge itu kenna tembus. Jaji pita ko to makkita lao laleng, lao saliweng pita to. Itu barsa, itu dinding kuburan. Makanya tembus penglihatannya almarhum itu ke alam akhirat, tembus juga ke dunia. Iyanatu nakkeda Nabitta, banyak orang yang meninggal itu menangis melihat anak-anaknya di dunia tidak sholat. Tembus tuh. Karena cermin, makanya disebut barzah. Makkeda alam kubur, iya mato alam kubur, iya mato alam barzah. Cuma iyaro barzah dindinna kiburu'e yang tembus seperti cermin. Naita ko lino, iyanatu ampai Nabitta ko laowi kiburu'e nabere sellengi tau matewe, karena dia dilihat. Nah. Apa de, iya tosi ko tau mate pabere sellengi de niangkalinga. Makanya kita yang mensalami. "Assalamu alaika ya ahlal kubur." Nah, tapi aja tatajeng yang kabaliwi. Aja tatajeng yang kabaliwi. Pa iya ko engka baliwi tu, lari ki tu made. Jadi itu, "Assalamu alaika ya ahlal kubur." Umar, sahabatna Nabitta yang sangat rasional. Makkedai Umar, "Ya Rasulullah, nangkalinga gaje?" Aga nasa Nabitta, "Eh Umar, lebih tajam pendengarannya orang yang meninggal dibanding orang hidup. Dia mendengar dengan ruhnya. Cuma kau tidak mendengarkan dia menjawab. Karena dia juga menjawab dengan ruhnya." Iyanatu ampai yattengngi tudangi batu kiburu. Nisan itu tidak boleh diduduki. Tidak boleh juga dilangkahi. De' to nawedding to massandala. Nasaba pada ko engka tau tudang na julekka yase'na ulunna. Kan makkiro. Makkotitu narekko engka tau tudang natudangi yase'na. Kan makalelleang toi. Engka tau tudang na to massandala ko sideppena. Itu kan makalelleangngi. Makanya adab yang diajarkan Nabi itu berlaku untuk orang hidup, sebenarnya juga untuk orang mati. Aja muajjulekkai bawangi tauwe. Tau matewe lagi nisannya tidak boleh dilangkahi, iyatu ampai okko masigie de' to nawedding to majjulekka-julekka bawang. Mega pa tu tau tudang riolo nappa teppa luppa bawang lao monri. Massikkiri mopi te natuli engka kaleppo-leppo. Itu yang kadang orang tidak tahu. Adabnya tidak ada. Padahal adab itu yang paling utama dalam ibadah. Iyanatu ampai tau matewe, natten Nabitta itudangi batu kiburue. Makkeda Nabitta, seandainya wedding kui pappitte, mulebbirengngi tudangi awara mallua-lua, maccolo wajujummu lollong olimu nanre api, naiya tudangi mese kacicang. Itu bahayanya, Pak. Tapi iya ko iyaro kiburu tamaserri, assandalaki, apa natodoki tu dori. Tapi larangan dari Rasulullah, jangan dicabut rumput yang ada tumbuh di atas makam. Iya ko natuwi serri, aja tau dui, apa makkeda Nabitta itu sadakah untuk si mayit. Iya ko nonroi bere-bere maccinom mancaji passidakka. Tapahang ya? Itu sunnah itu. Makanya ko engka biasa serri tuo itu dipangkas, bukan dicabut. Ipangkasi. Mega to tau nasang aja mudui cukke bawang ni. Apa nasa de' diudui cukke. Sebenarnya yang tidak boleh itu membunuhnya. Karena itu menjadi sedekah. Makanya empa itu engka tau natanangi bunga-bunga. Cuma menanam bunga-bunga di atas nisan, batu di atas kuburan, itu jadi masalah ketika akarnya turun ke bawah. Jadi, iya ko engka aju ko kiburu e makkeda makkasolangi ure'na, lebih baik dibunuh. Karena itu bihurmatil janazah. Napahang ya? Mega apa tu tau de' napahangi ro, Pak, nangga biasa mi. Makanya itu, de' tu nawedding tau lokko tu tudang okko tu batu kiburu. Iya ko anu loki kiburu, usahakan jangan. Berdiri saja, cari tempat bisa kita duduk, jangan di atas batu nisan. melangkahi, yajjulekkai batu kiburu, jangan. Kecuali tidak ada jalur yang bisa kita lewati ya. Pak, iya di kiburu tadi nataratoro. Iya. Pak, melo mana sideppe ku ilemme, taroko, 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 makarejing. Tapi memang penting. Iyatu ampai Nabitta nattengngi ipasigaru kiburu'na kapere'e siba sellengnge. Dilarang itu. Di makkedai Nabitta, kuburan yang bercampur non-muslim dengan orang muslim itu tersiksa. De nakkeda isessai. Pak, mega tu to salah paham. Langsung isessai. De, tersiksami. Nasaba iyatu kapere'e esso wenni icalla. Iyaro idi sellengnge ko esso wenni icalla bali bolata, tette kita ganggu. Pada ko engka bali bolata esso wenni to sipagalampu mallaga, makkeda palinga-linga to seddi to mena matinro na demopa. Ah, begitu juga sebenarnya orang yang meninggal. Makanya mega tu tau melo sideppe siba kiburu'na tau panritae. Nasaba di situ bisa bersilaturahmi. Itu tembus, Pak, Bu. Alam ruh itu tembus. Nah, sijanna maccarama. Iye, pas jam 5. Wissai na matekko bangikku. Sijanni. Iya. Jadi, ini penting. Makanya tausahakan iyaro, idi tu kiburuta makkoro, tapi sebenarnya tidak usah juga janjian, makkeda mesti okki lemmo ko tidak. Itu yang sebenarnya kita anukan. Cuma memang saya katakan tadi ziarahi. Tello masyarakat kubur. Aga ipigau ko tello masyarakat kubur? Nomoro siddi wettunna jolo. Yang paling bagus ziarah itu malam Jumat. Malam Jumat. Sekitar jam 11, jam 12 malam itu sampai subuh. Itu sunnah Nabi itu. Makanya Nabi itu ke pekuburan Baqi itu jam-jam 12 malam. Kenapa malam Jumat? Ada hadis itu Rasulullah mengatakan setiap malam Jumat ruhnya orang muslim yang telah meninggal itu dikembalikan ke kuburnya. Bukan ke rumahnya, dikembalikan ke kuburnya. Makanya iya ko meloki massiara engkai ruhna tau matewe ko kiburu'na, maka datanglah di malam Jumat. Kenapa Rasulullah datang di malam Jumat? Itu karena malam Jumat ruh dikembalikan ke sini. Itu berkumpul. Iyatu ampai ko makkatobbai tauwe, tama paddoangeng, "Allahumma ghafirlil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat." Iyanatu nassikeddangi tau matewe nala. Maka Imam Syafi'i memasukkan fardu dalam khutbah, rukun dalam khutbah itu, doa itu. Maka de ko engka pakkatobba de nabaca iyatu, de nassa katobbana. Itu karena Rasulullah setiap khutbah pasti dianukan itu. Makanya itu yang kita doakan. Makanya sitongenna tu ko to me matinro, makanja ki baca iyatu. Kita niatkan. Kemudian, itu kan subuh, Jumat tadi, mulai jam 12 sampai subuh. Kalau tidak bisa, ambil hari Jumatnya. Esso Jumat, ele sampai sebelum Jumat. Kemudian, aga ipigau? Yang pertama, bisa menyiram kuburan. Ibolo iko tollo masyarakat kubur. Makkeda bid'ah, bukan. Rasulullah ketika anaknya yang laki-laki meninggal namanya Ibrahim, dia siram kuburnya. Na iya ko engka aga-aga pura najama Nabitta namo cicemmi, itu sunnah selamanya. Kecuali pernah Nabi melarang setelahnya, dan tidak pernah. Tapi Nabi menyiram langsung kuburan anaknya. Dari situlah sehingga disunnahkan menyiram kuburan. Bukan bid'ah, itu sunnah. Aga ibaca? Saqallahu sarrahu wa baradallahu wa dakhalal jannah. Iyatu ibaca ko to mabbolo. Makanya tiga kali, saqallahu sarrahu wa baradallahu wa dakhalal jannah. Nah, ketellu. Iya ko makkunrai, inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar. Tapala mi ro to? Oh iya, waseng de tapala mate bawani. Nah. Setelah itu, bacakan dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Yang paling sempurna kalau kita mau bacakan Fatihah, surah Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, kemudian ayat kursi, kemudian dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Itu doakan. Iya ko de tullei, Fatihah na surah Al-Ikhlas, nappa dua ayat terakhir Quran suratul Baqarah. Amanar Rasul. Kalau masih tidak bisa, cukup Al-Fatihah dengan Al-Ikhlas. Kalau masih tidak bisa, illau doang bawang. Iya ko de mopa tullei, titip sama pegawai sara di situ. Karena doang i cedde. Iya ko de mopa tullei, okko bawani ro tettong berdiri karena dia melihat kita itu. Dia melihat kita. Ya itu ampai makkeda Nabitta ziarah makam itu menambah iman. Tattamba meto teppa e, Pak, ko tette siddi wenni tolloki buru cadiddi. Tattamba, Pak, pasti to makkeda makko matu ko mate ka. De gaga-gaga isalai maneng. Harta di rumah akan ditinggalkan. Maga je kongka anakta nabawaki massalo ko siddie bola, nappa de nangka nalo mitaki. Maga jana nyawa. Makko matitu tau matoae ko kui kiburue, setiap waktu menunggu anaknya datang menziarahi. Iya tu ya biasa, Pak, Bu, makkitang alada ka masyarakat kubur. Nasaba saya yakin, daripada panrasa-rasa lelo kiburue maka bela, penno serri, maka coca. Okko bani masigi ko to pura massempajang, millau doang. Kalettu. Okki masigi, okki kiburue ka illau doang mato. Okki masigi illau doang mato. Nalena mato illau doang. Aja banna na tollo. Tapi setelah saya mempelajari berbagai macam hadis dan bertanya ke ulama, baru saya sadari kurang apa doanya Nabi. Aga kuranna paddoangenna Nabitta, kenapa dia setiap Jumat disuruh ziarah? Seandainya doa sudah cukup, Pak, buat apa Nabi ziarah? Itu tandanya sesekali kau bersilaturahmi dengan orang yang telah meninggal, karena sesungguhnya ruhnya itu melihat kamu, cuma kamu yang tidak melihat. Itu penting. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.